Son Excellence, Monsieur Alain Berset, Տիկնակ եւ président de պարոնայք, la Confédération suisse. նորին գերազանցություն Ալեն Բերսե, շվեյցարական դաշնության նախագահ։ Madame la secrétaire générale, Monsieur Տիկին le գլխավոր Premier քարտուղար, ministre, Mesdames et պարոն Messieurs les chefs վարչապետ, d'État տիկնակ եւ et de պարոնայք, gouvernement, Excellences, Mesdames et կառավարությունների Messieurs, եւ պետությունների ղեկավարներ, ce տիկնակ եւ sommet պարոնայք, représente pour nous այս վեաժողովը une excellente occasion մեզ ընձեռում է հրաշալի qui nous հնարավորություն, occupe bien sûr dans nos pays, les uns et les autres, mais qui nous occupe aussi collectivement. Dans la կիսվելու այն բոլոր մարտահրավերների aussi շուրջ, au-delà. որոնք որ մեզ Et il faut անհանգստացնում bien են le dire, depuis notre մեր dernière երկրներում rencontre, եւ il y a միասնականորեն։ beaucoup de choses qui ont changé. Il y a beaucoup de choses qui ont changé, Հարկ է mais les նշել, որ grandes շատ tendances բաներ փոխվել են, demeurent, elles se sont confirmées, սակայն elles այնուամենայնիվ se sont même renforcées. հիմնական Et face à la tendance tendences-là, au repli, la tentation du ghetto, eh bien nous հիմնական devons տենդենսները դեռ opposer ներկա են եւ la որոշ prééminence de la cohésion et de տենդենսներ l'intégration sociale. ամրապնդվում են։ Face à la polarisation et à l'opposition entre les États, eh bien nous devons opposer le renforcement de la coopération internationale. Դիմակայելով Face à la tendance de արճակատումներին céder à la loi du plus fort, nous մենք devons պետք է rappeler la force միշտ des հիշեցնենք règles internationales fondées sur le droit. միշտ Et հիշեցնենք depuis notre dernière միջազգային rencontre, eh bien, la gestion des questions համագործակցության migratoires, la question du արժեքները։ changement climatique et la défense de la diversité culturelle ont pris de plus en plus d'importance. Et nos լինի դա réponses collectives կլիմայական ensemble à ces հարցերի défis շուրջ doivent être հավաքներ efficaces et elles doivent être justes. Et elles ne այս peuvent être բոլոր efficaces միջամտությունները et պետք է justes լինեն արդյունավետ que si եւ nous parvenons ճշմարտացի à créer des réponses coordonnées sur le plan multilatéral. եւ նրանք կլինեն ճշմարտացի Pourtant, եւ ça a été déjà rappelé եւ ce արդյունավետ, matin. եթե մենք Bien, կարողանանք pourtant, face à ce constat qui plaide en fait բազմաբևեր pour un renforcement de la պատասխաններ բերել։ coopération et du rôle des organisations internationales, eh bien, nous observons au contraire un phénomène de repli sur soi. Ցավոք սրտի մենք այսօր տեսնում ենք հակառակ Il faut տենդենսը, nommer ces évolutions. Il faut pouvoir les որը տանում է nommer, pouvoir պետություններին mettre des mots sur ces փակուղի dérives. եւ Et oui, nous vivons une période de défiance դեպի իզոլացիա։ envers le multilatéralisme et envers sa capacité à apporter des solutions durables. Այո, այսօր մենք ապրում ենք ժամանակներ, որտեղ արկա են Et dans ce contexte վստահության troublé, պակասը, բազմաբևեր eh bien, je suis convaincu que la համագործակցության francophonie est un atout. La francophonie est un atout parce que nous sommes այս nombreux. պարագայում ես վստահ եմ, որ D'abord parce que nous ֆրանկոֆոնիան sommes nombreux et que donc հանդիսանում nous է sommes մի significatifs. մեծ արժեք։ Composé de plus d'un tiers des Մի États մեծ de la արժեք, planète, որովհետև la մենք francophonie est une ներկայացնում ենք plateforme de dialogue absolument indispensable. Et մի ensuite, parce que հսկայական notre հնարավորություն spécificité, ce երկխոսության։ qui donne aussi sa force à la francophonie et ce qui fait le succès de son approche, c'est le français. Oui, le français c'est notre langue. Մյուս յուրահատկությունը, որ հսկայական հզորություն է հաղորդում մեր C'est l'un des կազմակերպությանը, fondements de nos cultures. դա ֆրանսերեն լեզուն է։ De Սա nos մի լեզու է, références որը communes. որ անկած է De մեր nos մշակույթի հիմքում, մեր De արժեքների ces հիմքում։ références, qu'elles soient d'ailleurs littéraires, ou historiques, ou poétiques, ou philosophiques. Այն բոլոր հողումները, որ ներառում է ֆրանսերենը, լինի դա փիլիսոփայական, Une գրական, structuration particulière de la pensée, les concepts. ֆրանսերենը նաև Et parce que nous avons cette capacité commune à nommer les choses, à les ֆրանսերենը organiser, nous pouvons aussi élaborer ensemble des réponses. ֆրանսերենը Vous խրախուսում է savez, je մտքի viens comme կառուցման մի nombre հատուկ d'entre nous ձև, ici ձև։ d'un pays plurilingue. Գիտեք, որ Je ես mesure tous les jours à quel point l'usage du français, գիտեք, որ ես ապրում եմ մի երկրում, որտեղ որ օգտագործում են մի շարք լեզուներ, mais aussi pour եւ ես enrichir ամեն օր notre կարողանում réflexion, տեսնել nos pensées, parce qu'on ne raisonne pas exactement C'est de la même manière ինչ dans toutes les ազդեցություն ունի langues. ֆրանսերենի Et կիրառումը donc le français est bien plus qu'une langue ou qu'un moyen de communication, c'est un cadre im de ժողովրդի վրա։ réflexion dans Եվ lequel այսպեսով կարող եմ nous ասել, pouvons որ ensemble ֆրանսերենը penser ոչ le միայն monde. հաղորդակցման միջոց է, Le français, c'est այլ ce qui nous relie, mais մի c'est aussi ce qui գործիք, nous որը différencie. որ C'est notre կառուցում contribution է à la diversité, միտքը։ vers l'extérieur évidemment, mais aussi à l'intérieur, avec la diversité énorme que connaît
la francophonie et ce qui constitue l'une de ses grandes forces. Frankofonia jest Mais si jakaś je parle de smekne diversité, eh bien, il n'y a pas de diversité sans égalité et sans respect. Hashfi Et c'est l'un des Arnel éléments sur Nirarel lesquels Bazmazanutiona. aussi nous devons toujours approfondir la Sakain réflexion. Bazmazanutiona Et je crois que Arantsavasarutian grâce à ce socle Arjek commun, eh bien, la Chikaulana. francophonie a une activité intense, une activité reconnue sur la scène internationale dans de nombreux domaines. Sur le plan politique, Hashfi Arnelova jest Bazmazanutiona Frankofonia lorsqu'il s'agit de Umishat soutenir les États membres Metz confrontés à une Kalevolution situation de crise, de Michas sortie Gainas de Palezum. crise, la Linenda francophonie est un acteur apprécié, Czeknażaneria Hachtarunnet écouté, au service de la paix et de la démocratie au sein de Ժողովրդավարության notre եւ espace, խաղաղության d'autres նպաստելու գործառույթներ Et puis la francophonie met aussi à disposition son réseau Ֆրանկոֆոնիան նաև իր ամբողջ pour ցանցն créer է des synergies, favoriser la mise en œuvre de stratégies économiques et jeunesse, ou des Octagorçon. thématiques transversales comme l'environnement ou l'égalité. որպիսի Et sur le plan de la culture, կիսի երիտասարդության sur le եւ plan de la մշակութային culture, la արժեքները francophonie s'est imposée comme un des acteurs majeurs de la coopération ինչպես գիտենք internationale. J'aimerais ici, dans ֆրանկոֆոնիան ce cadre, հանդիսանում է souligner միջազգային et saluer le ասպարեզում rôle essentiel dans ce մշակութային contexte կարևորագույն de խաղացողը TV5 qui est pour nous un vecteur indispensable Ես à nos կցանկանայի réflexions. այստեղ մասնավորապես ընդգծել TV5-ի կարևորությունը, որը որ հանդիսանում է շատ մեծ դերակատար մշակութային Nous տարածման n'échappons naturellement pas à la réflexion sur les réformes, la nécessité de se réformer, de pouvoir accompagner les évolutions que nous constatons dans le monde pour être capable d'y Մենք répondre de la նկարաբար manière la չենք կարող plus մաս efficace լինել possible. ռեֆորմների եւ Et pour la փոփոխությունների Suisse, cette évolution passe par trois axes fondamentaux. Եվ այսպիսով այս զարգացումները կարող են անցնել 3 հիմնական առանցքներով l'apprentissage et la diffusion du français. Cela signifie développer son usage, bien sûr, son apprentissage. Je viens d'un pays dans lequel c'est un débat permanent, celui de soutenir et de développer l'utilisation, l'usage et l'apprentissage du français. Et dans ce cadre-là, nous pouvons aussi, pour la francophonie, observer Այս ամենի շուրջ հարկավոր է ձևավորել զարգացման եւ տարածման ծրագրեր Գիտեք, ես գալիս եմ երկրից, որտեղ օգտագործվում մի շարք լեզուներ Mais je crois qu'il faut le dire ici clairement, cela constitue aussi un défi. Celui de pouvoir accueillir de nouveaux arrivants avec toute leur diversité, sans pour autant que l'usage de nos langues communes et de nos valeurs soit relégué au rang de critères secondaires. Le deuxième axe passe par la capacité de la francophonie à revendiquer haut et fort les principes auxquels elle est attachée. La paix, la démocratie, le respect des droits de l'homme, l'égalité hommes et femmes. Cela constitue le cœur du message de l'organisation sur la scène internationale et je crois que grâce à l'action patiente et déterminée, la francophonie a obtenu des succès tangibles ces dernières années, que ce soit dans l'accompagnement des processus électoraux, le respect de l'état de droit. Il faut encore travailler dans le domaine de l'abolition de la peine de mort, de l'égalité entre les hommes et les femmes et la place des femmes dans nos sociétés. Et s'il y a une contribution que la francophonie, parmi d'autres, avec d'autres, peut apporter pour faire face à cette évolution que j'ai décrite au départ, c'est probablement celle-là. C'est de nommer les choses, de mettre des mots sur cette évolution, mais ensuite d'apporter des réponses avec l'éducation et avec le fait de pouvoir offrir des perspectives à nos populations. Et j'aimerais ici rejoindre celles qui ont rendu hommage à Charles Aznavour, ce grand poète, mais j'aimerais le faire en le citant. Lui qui a dit « On ne récolte jamais que les sentiments que l'on sème ». C'est aussi valable pour la francophonie. Et puis enfin, le dernier axe, c'est face à cette évolution foisonnante, face à cette évolution extrêmement complexe, de mettre toujours des priorités. Il n'est pas possible de tout faire, de pouvoir toujours se reposer la question des priorités pour ne pas diluer notre action, pour ne pas affaiblir l'engagement commun que nous avons face à ces évolutions. Et pour cela, j'aimerais aussi ici souligner l'importance de notre réseau parlementaire, qui est important de pouvoir compter aussi sur l'Assemblée parlementaire de la francophonie, qui joue avec nous un rôle très important et un rôle que nous devrons toujours renforcer. Ժողովի կարևորությունը
Édouard Glissant, écrivain Տիկնակ եւ պարոնայք Էդուարդ Գլիսանը Մարտինիկից պոետը celui de mondialité. Et ce qu'il entendait par là, գերադասում էր souligner l'interconnexion dans le monde, un monde connecté, un monde d'échange, de գերադասում էր rencontres, où les différences demeurent et où les différences sont précisément vues comme une force et une chance. Գլոբալ գաղափարի փոխարեն գերադասում էր մի գաղափար, որը որ ընդգրկում էր տարբերությունները, ոչ թե վերացում էր տարբերությունը ստանդարտի, այլ ընդգրկում էր բոլոր տարբերությունը որպես փոխադարձ հարստացման հնարավորություն։ Les textes que nous sommes appelés à adopter au sommet qui s'ouvre aujourd'hui, et je pense ici en particulier à l'appel d'Erevan pour le vivre ensemble, s'inscrivent pleinement dans cette vision. Այն բոլոր փաստաթղթերը, որոնք որ արժանանում են մեր ուշադրությանը այստեղ, ամբողջովին ընդգրկվում են միասին ապրելու Երևանի գաղտնաժողովի dans ces principes puisse favoriser l'émergence de sociétés inclusives, respectueuses de toutes et tous au service de la paix et de la stabilité. Շատ կարևոր է, որ La Suisse a souhaité jouer un rôle, porter une contribution aussi dans ce cadre. Մեր կազմակերպությունը խրախուսի ներառական հանրություններ résolution sur la participation culturelle, destinée à faire de la création culturelle au sens large du terme un facteur de cohésion sociale, de rappeler la possibilité pour un artiste de pouvoir exprimer une conviction, une opinion au travers d'œuvres, quelle qu'elle soit, pour apporter une reconnaissance sociale évidemment, mais aussi ouvrir une possibilité de dialogue. Մեր խորին համոզմունքն է, որ հնարավորություն տալ արտիստներին արտահայտելու տարբերությունները երաշխիքի հանդիսանում ամբողջ հանրության բարենպաստ կյանքին։ Աշխարհը, տիկնայք եւ պարոնայք, կարիք ունի ֆրանկոֆոնիայի։ Շնորհակալ եմ։